Uyabona bhuti wami, lo nyaka yinye ingoma letakujuba umnyaka. Angifuni ukungena deep, angifuni, angikwathi kuswima bhuti, angeke ngingene deep. Ha, Washa! Washa! Hayi futhi awutatadeli kule ngoma lena, ubhudutela isiye bantwana isiye ma-2000. Yebo, son. Uyishaya slowly bhuti yethu, thine betitresi thine lesahanjelwa bhuti wami, yabona. Son. Lapha nje kusimple bhuti, ufane nje uthi yabo. Yes. Okay. Hohlo nakuyazi. Ushone phansi. Uthi honhlo tu. Etulu. Ubuye uthi honhlo phasi, yabo. Kuphele, son. Bhuti wami. Iluwathi letidudu. Uthi mafika izolo bhuti wami engidibana naye, uthi awudlela behlala ngisile semgungundlovu k cousin. Yes, Kunjani? son, Uthi yes. nayo ishaphu, uthi ino iphethe esandleni. Ha? Uthi mna liphepha nje, uthi phepha lami lelo sakulelenye ingoma yami leyo sifuna kuyikhompoza, wathi uthi sengiyi-check, ha, wayithatha like ingathi khona into la kayisethako ngemva lokho ngayibva seyisemsakatweni. Ezalo le ngoma le yabhalwa nguwe le. Uthi angifuni ukungena deep. Yabona bhuti wami, le ngoma manje bhuti, yabona ngoma lena Hayi ayisiyo kuyasala. Ayisiyo ekudlalwa emqashweni lena, ithi nje le ngoma lena bhuti wami, lena yekudlalwa ekhaya, akunenzoba ukuthi unabo 5 years wabaleka ekhaya wabhunguka. Zalo lo nyaka siye ekhaya, son. Ithi nje le ngoma lena asiphelele ekhaya. Futhi ekhaya kusekhaya, kuyoshintsha sikusekhaya. Noma kanjani, son. Akunenzaba ukuthi wahanjiswa ngisiphi isimo. Yebo. Wahanjiswa ukuthi awukhona ukuthenga igrosa lakhaya, wahanjiswa ukuthi bakhiphe inyumbana bathi hey wena salo ngalokhu awuthengi ukudla thina, noma-ke lokunye wahanjiswa ukuthi waganga umntwana. Eish, Waphela Salo. kenteka futhi ukuhanjiswa, wahanjiswa simo waganga umntwana Ah, Salo. basalungisa. Oh, oh. Bathi Zalo. Bengikushoko mna bhuti. Zalo wami. Yes. Bengikushoko bhuti wami, noma waganga umntwana, Nkosi thola yami. loyo muntu lokuthi akuchuba Eish. akuyise ekhaya, uthi athi inkosi yami nangabe bodla kahle. Liduna lelo. Athi bodla kahle mani, kwangifukela mani lo mntwana wasuke ngaya Eish. ubeka leso sizathu nje siwamakuliswa yini, yabona. Eish. Athi hey. Ah, Zalo. Abesana nje. Lo nyaka ngicela sonke siye ekhaya, Zalo. Uthanda ungathandi umoya. Uthanda ungathandi, sicela bonke abantu lo nyaka siye nje ekhaya. Noma ngabe uyasawubayita nkosi yami. Ekhaya. Noma uphethe livosa level. Hayi kona lo nyaka man. Esipayile nkosi yami. Ekhaya. Ekhaya mani, kuthi wayimethe. Hayi.